Smith, ydy o'n mynd ei hun, mae o'n mynd ei hun ac oddi ar James Parry! Sheridan! O, oh, bendigedig gan Ian Sheridan! Jones yn coroni'r cyfan i'r Bala. Anthony Stevens ar gornel. Venables, Wade! Yn rhoi'r Bala ar y blaen! Venables! O, dyna chi gôl gan Chris Venables! Cyfle i Wade am ei ail, ond yn ei gosod hi i John Irving i goroni'r cwbl! A'r bêl yn torri'r rhif nawr te. Hunt o'r diwedd! A mae'r heliwr wedi cael ei ysbail. Stevens wedi gwneud ddau hennill i Smith! Am gôl! Am gôl! Di Hayes bwydo Stevens. Dwi'n am gerdded hon i fewn i'r gôl. Ydyn ma nhw! A mae Lee Hunt yn sicrhau bod hanes wedi cael ei greu. Melon yn croesi chwilio am Draper! Am arbediad eto! Y bêl yn disgyn i'r eilydd, sydd yn dygol, a mae di mynd mewn! A wyddoch chi be? Y bachgen ifanc wedi dod ar bala'n cyfartal. Venables, cael ei groeso mewn Smith! A mae Smith di sgorio'r bala! A wyddoch chi be? Mae'n bosib bod Kieran Smith di sicrhau bod hanes yn cael ei greu. Enillwyr Cwpan Cymru 2016-2017 ydy clwb pêl-droed y Bala.